हेलो फ्रेंड्स दिनै 22 तारिख 4 2024 कनरकनो थानायाव फर हाउस रुबानि सक्सेस ओंखा दिनै नरकनि बागै 49 26 3 1 8 4 9 Ketini 4 house pun tongi mano 26 49 ke bayap song norokani channel no subscribe kherdi ke norok ni tebo support manai tebo norok ni thane bo common rangai manan bagai tebo saitok tong ke norok ni bagai black kheno ang saitok tongo Thaisa house rok roknani bagai ke bayap song norok ani channel no subscribe kherdi ke norok house thaisa rok manani bagai ke bayap song norok ni ko 20 tarik no kisa phunoknai kang norok noi koro 1649 house romani phiang norok no f haro direct thaisar kha 45 49 phakya koro rakha ke norok oro direct for house success mankha phiang oro 45 romani ke norok ani je hisab no nai tongnai rok nai thngnai rok norok ni hisab ai mili khangke direct norok thangka kanai naji oro bo 4 ko bai ker khanai naji second round no to house nangai kha ke norok jango bai ke kari mano norok kaham ka nai thungdi pharikang tini 22 tarik ni house line rana thangnai 0 4 5 0 4 5 ang norok no o tinta house rokha kai tabok hit guti thanai hit guti bo tongnai 0 3 0 8 53 58 kanorok no saita guti rokha hito ketini efaro norok no ending kotor phone phaimano 08 kanorok obono kisa target khlai kharui thungnaji haipana se hi doctor ta budi ke haipana tini yang o jagani bai milia kahan bagai oro 4 tongmani bagai norok no 4 house tini mar phika ke norok kaham ka nai thungdi asuk no jotono na hambai